Keerella keeshshitinarru Sidaam Birodikastinge Korporeeshiin harunsanna daa''ataanonke barraho noonke SBC kukkiso odoo ha'ne shinqoommo. Odoo massaganni ledo'ne keeshsheemmohu ani Teshaale Tunnusiho. Gobbatenni sa'e Afriku ga'labbo agarsiisa dandiitanno gargarooshshu olanto uurrinsha ijaarsinoonnita IFDR olanto xaphoomu hajajaanchi xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu egensiisi. Xaphoomu ministerichi gargarooshshu olanto addi gaadubba iize layina ontikki diri safote ayyaana cufora olantote wolqa Itophiya ijaarsate, agarate, sumudatenna reekkisiisate qeechansa garunni fultanno gede huwachishino. Tekaana Tesfaye. Gargarooshshu olanto addi gaadubba iize layina ontikki safote ayyaani Sidaamu qoqqowira mitte lamalara ayirrisamanni keeshshe xaphi yiino. Amanyootu aana leelle sokkasi sayisinohu IFEDERI olantote wolquwa xaphishshu hajajaanchi Xaphoomu ministerchi Dokter Abiy Ahimedihu kaajjado gargarooshshu olanto uurrinsha ijaarsate looso loonsoonnita xawise, gargarooshshu olanto insawiinni agaramannoha gobba agarate qeechansa garunni fultanno gede huwachishino. የኛ ተልእኮ ራዕይ ያለው ለትውልድ የሚሸጋገር ሁነኛ Ninke sokko ajuujanna tiro nooseta gobbate ikkitanno uurrinsha kalaqate. Ninke sokko ola gatissannota, ola rahotenni guddannota jawaata wolqa ijaarate. Ki'ne sokko kayinni Itophiya ijaarsate, Itophiya agarate, gobba'ne sumudanna albillitte reekkasiissanno'ne. ማጽናትና ኢትዮጵያን ማሸጋገር ነው። Gobbatenni sa'e Afriku ga'labbo agarsiisa dandiitanno wolqa ijaarsinoonnita buuxisinohu IFEDERI Xaphoomu ministeerchi, Itophiyu keerenna jireenya buuxisiisate aleenni wole kalqete gobbuwara bobbahatennino sokkansanna tungoonninsa eeggo maala'lisanno garinni fultanni afantannota buuxisino. ተቋም የምንገነባው ኤሊት ፎርስ የምንገነባው በቀጠናችን በከባቢያችን ውጊያ በቀጠናችን በከባቢያችን ሽብር እንዳይፈጠር ነው። ሲፈጠርም ባጠረ ጊዜ ለመቋጨት ነው። የገነባነው ኃይል ከኢትዮጵያ ውጪ ባሉ ዓለም አቀፍ ስምሪቶች ስመጥር ተግባራት ሲፈጽም እንደኖረው ሁሉ Kaajjado olantote uurrinsha kalanqoommo. Gobbankera calla ikkikkinni qooxeessinkera sa'e sa'e kipho kalaqantannokki gedeeti. Kalaqanturo nafa harancho yanna giddo gudateeti. Baandiiru gobbate ayirrinyiranna wolaphora umose sayisse uyitannota buqqeetennino dhaabbattinota ikkasenni Itophiyu olanto techono gobbase wolambinaatenna Afrikaho keere agarsiissannota ikkasenni techono Hawaasa hee're tenne hajo duure buuxisiisa hasi'reemmo. የአፍሪካን ሰላም ዛሬም እንደ ትናንቱ የሚያስከብር አስተማማኝ ኃይል መሆኑን ዛሬ በድጋሚ ከሐዋሳ ለመላው ሕዝባችን ለማብሰር እፈልጋለሁ። Soojjaati Afrikirano ikko qooxeessaho shibbire kalaqantannokki gede assatenna kalaqanturo nafa ikkadimmatenni ittisa dandiitanno yannitte tekinoloje qodhitino gargarooshshu wolqa ijaarsinoonnitano Xaphoomu ministeerchi xawisino. ከሶማሌ ጫፍ እስከ ምጽዋ ጫፍ በባህር የሚያጋጥሙ ሽብሮችን ወንድም ህዝቦችን ደግፈን ሽብርን ለማስቀረትና ልማት ብልጽግናን በቀጠናችን ለማረጋገጥ ለኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን Somaalete qaccenni Mutsuwu qacce geeshsha baaru aana cancishate assootubba gatisate roduuwa gobbuwa kaa'line Itophiyaho calla ikkikkinni wolootahono latishshanna jireenya abbate tekinolooje qodhitinota albisa wolquwa ijaarsankenni Soojjaati Afrikanna wo'manta Afriku gobbuwa hawalle tashshi yii'ne yaa baxeemmo. የሚያሳጥር ተቋም ኢትዮጵያ ስለገነባች ድፍን የምስራቅ አፍሪካ ሀገራት ድፍን የአፍሪካ ሀገራት እንኳን ደስ ያላችሁ እንኳን ደስ ያለን እላችሁ እፈልጋለሁ። Hawaasi quchumi Itophiyu ajuuja burqitannonna qeelle lallawantanno base ikkase Xaphoomu ministerichi Abiy Ahimedihu egensiisi. Quchumu lophora daga massagote waatira uurrite loosa agartannota Xaphoomu ministerichi woshshatto assino. Tenne odoo tittirono Tekaan Tesfayehu aanno garinni shiqishanno. Loosantino loossanni Hawaasi quchumi caabbicho ikkeenna la''ankenni jawu hagiirri macciishshamino yiinohu Xaphoomu ministerichi, quchumu baxillunnihanna keerunniha calla ikkikkinni Itophiyu ajuuja burqitanno mereersha ikkasi buuxisino. የዛሬ 5 ዓመት ገደማ በዚሁ ቦታ አዲስ አበባን እንደ ስሟ አበባ እናደርጋታለን ባልነው መሰረት። Ontu diri albaanni Addis Abebu quchuma su'misi gede daraarcho lawinseemmo yine sheemaate e'noommohu kowiichooti. Xaa yannara kayinni hattee mixonke jeefo gansiinsoommo. Wolootta quchummankeno daraarcho labbinore ikkitino. Hawaasi kayinni caabbicho ikkino. የሰላም የደስታ ከተማ ብቻ ሳይሆን የኢትዮጵያ ራዕይ የሚፈልቅባት የሚነገርባት ከተማ መሆኗ ይታወቃል። Hawaasi quchumi Itophiya lossitanno ajuuja burqitannowaati. Techono kowiicho hee're coyi'ra hasireemmori Itophiyu lophonna jireenyi horontanni gatannokkiha ikkasiiti. ለመላው አፍሪካ ኩራት የሆነች ኢትዮጵያን እናስረክባቸዋለን። Hawaasi quchumira loosantanni noo loossa naandannita ikkiturono xaano jawu mini loosi noota qaagiissinohu xaphoomu ministerichi haaru quchumu kantiibira noosi naadooshshe xawise dagano massagaanote qotira uurritanno gede woshshatto shiqishino. የሐዋሳ ከተማ ነዋሪዎች ምርጥ ከንቲባ አግኝተናል። እንደዚህ ያለው እድል ሁል ጊዜ ስለማይሳካ ከንቲባችንን በመደገፍ ውቢቷን ሐዋሳ ዳግም በመስራት Ani Hawaasi quchumi teessaanora sayiseemmo sokka Hawaasi quchumi kantiibi qotira waateho uurre dancha kantiiwa afi'noommo. Xaano lowore loosamannori gatanno. ሐዋሳን ዳግም እንድንገነባ በታላቅ ትህትና አደራ ልላችሁ እፈልጋለሁ። Afriku qansooti halchite daggannowa babbaxxitino jajjabba konforaansuwa hadhannowa kalqoomu deerra afirino quchuma ikkanno gedenna hanafamino loosi kaajje sufanno gedeno huwachishino. ሐዋሳ ከሚገባት ትናንት ያየነው 1% ብቻ ነው። በዚህ ሳንረካ፣ በዚህ ሳንቆም ቀን ከሌት በመስራት ሐዋሳን ብዙ አፍሪካውያን መጥተው የሚጎበኟት Konne albillitteno Hawaasa Afrikahonna kalqete quchuma assate jawuri halamme loonsanniri agaramanno. Konnirano halamme loosa hasiissannonke yaa baxeemmo. ለመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ሐዋሳ ተሞሽራለች። ቅዳሜና እሁድ ምን ታደርጋላችሁ? ኑ እናስተናግዳችሁ እያለች ስለሆነ በአዲስ አበባ ያላችሁ ሰዎች Woloottu gobbate giddoonninna gobbaanni afantannori Hawaasa daggine boohaartinaranna yanna'ne sayissinara woshshatto assa baxeemmo. እየመጣችሁ እንድትጋሩ የእኛን ደስታ እንድትካፈሉ ከሐዋሳ ግብዣ አቀርብላችኋለሁ። Gargarooshshu olanto lubbonsa marartukkinni gobbate sayitamate yannara worbimmatenni gadachonsa fulte wolaphonna gashshootu mittimma ayirrisiisinore ikkansa Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamo egensiisi. Addi gobboomu iize layinontikki safote diri ayyaana Hawaasi quchumi kalqete staadiyeemera babbaxxitino amuraatinni ayirrinsoonni. Misiraach Kebbede. Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamohu gargarooshshu olanto lubbonsa marartukkinni gobbate qaccen qamatte saatantanno yannara worbimmatenni olante gobbate wolaphonna hattono gashshootu mittimma ayirrisiissanni techora iillishshino olanto ikkansanni ayirrinyu hasiisannonsata xawisino. መከላከያ ሰራዊታችን ከሁላችንም የተወጣጣ ህዝባዊ ሰራዊት ነው። Gargarooshshu olantonke baalinkewiinni fultino dagate olantooti. Tini dagate olanto lubbonsa marartukkinni gobbate qacce qamatte saatantanno yannara worbimmatenni olante gobbate wolaphonna hattono gashshootu mittimma ayirrisiissanni techora iillishshino olanto ikkansanni ayirrinyu hasiisannonsa. ሰራዊት ስለሆነ ክብር ይገባዋል። Techo addi gaadubba ize layina ontikki diri safote ayyaani qoqqowu giddo ayirrisamasinni hagiirru macciishshaminosita kulinohu qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu konne ayyaana ayirrisate uyinoonni qixxeessaanchimmate kaayyora umisinna qoqqowu daga su'minni galatasi shiqishino. ዛሬ የልዩ ዘመቻዎች 65ኛ ክብረ በዓልን በክልላችን ስናከብር ታላቅ ደስታ Techo addi gaadubba iize layina ontikki diro safote ayyaana qoqqowinkera ayirrinseemmo woyte bayiru hagiirri macciishshamannonke. Uyinoonninke qixxeessaanchimmate kaayyora umi'yanna qoqqowu daga su'minni lowo geeshsha asse galateemmo. Gargarooshshu olanto jajjabba gobboomu gadachora qixxaawa noonsahura qooxeessinke keere daganke ledo agaratenni olantonke uyinoonnise gadacho fultanno gede injo kalaqa hasiissannota kulinohu pirezidaantichu, Sidaamu qoqqowi mootimmanna daga umise keere agadhite gargarooshshu olantora hasiisannonsa baalinni irkisate qixxaawanya ikkase buuxisino. የመከላከያ ሰራዊታችን ለታላላቅ ሀገራዊ ተልእኮዎች መዘጋጀት ስለሚኖርበት Gargarooshshu olantonke jajjabba gobboomu gadachora qixxaawa noosehura qooxeessinke keere daganke ledo agaratenni olantonke uyinoonnise gadacho fultanno gede injo kalaqa hasiissannonke. Ikkinohurano Sidaamu qoqqowi mootimmanna daga umise keere agadhite gargarooshshu olantonkera hasiissannonsa baalinni irkisate qixxaawanyoota ikkinoommota xawisanni qeellenna biinfillu worba olantonkera ayyaanuno injiinoha ikko lowonta asse galateemmo. Addi wolquwa iize diigamatewiinni gatamarante techo gobbate aggaxxo ikkitanno olu kifile assa dandiinoonnita Itophiyu gargarooshshu olanto xaphoomu itaamaashuur shuum fiild maarshaal Birhaanu Juuliyu egensiisi. Addi wolquwa iize uyinoonni gadachuwa dhaggeeffachishanno akatinni jeefisatenni gobba diigamatewiinni gatisse seeru ayirranno gobba assitinotano xawinsoonni. Daliil Qaasim. ኢፌዴሪ gargarooshshu olanto xaphoomu itaamaazhoor shuum fiild maarshaal Birhaanu Juuliyu konni albaanni olantote wolqa garetenna poletiku laonni mittimmate aana fonqolu giddo keeshshitinota kayise 2010 maarote diro assinoonni xaphooma uurrinshate haaroonshu loosi kawa naandanni gumi borreessaminota egensiisino. Deeru deerunkunni afantanno olanto woraqatunna assootu rosichinni tekinoloojete irkonni tii'unni jawaatootanna gobba aggaxxitannore assatenni lamalate giddo 24 saate loonseenna soorro leeltino yino. Olanto gobba diigamatewiinni gatisse seera ayirrisiisse giddonna gobba ga'labbo ayirritanno gede wo'ma wolqansanni loossanni afantannotano fiild maarshaal Birhaanu Juuliyu xawisino. Sidaamu qoqqowi Hawaasi kalqoomu istaadiyeemera 52 diri safote ayyaana ayirrissinotinna soorrote biso ikkitinoti addi gaadubba iize seeda dirranni safantinoha ikkiturono mootimmuwate soorro ledo eafulchonna fonqoltanno doogga sa'anni dagginota xawisino. Soorrote mootimma gashshoote amaddu yannara Agaazi yinanni olu kifile calla nootanna tenne irshote gede assine horonsi'ne iizete dirimi geeshsha lossine gobba aggaxxitanno olu kifile assa dandiinoonnitano buuxisino. ዛሬ 65ኛ ዓመት የምስረታ በዓሉን እየከበረ ያለው የልዩ ዘመቻዎች እዝ የብሔርና የፖለቲካ ውግንና ከነበረውና ተበትኖ ከተረፈው አንድ አጋዚ ከሚባል ክፍለ ጦር እርሾ ተወስዶ የተገነባ የልዩ ዘመቻ ሰራዊት ነው። Techo 52 safote diri ayyaana ayirrissanni afantannoti addi gaadubba iize garetenna poletiku halamme giddo noowiinninna badaasantanni gattinnote mitte Agaazi yinanni kifilenni irsho adhine ijaarroonni addi wolqaati. Ayyer wollede komaando addi wolqanna shibbirre huntanno gaamo tantano nooseta 12 olu kifile ijaaratenni iizete deerrinni tantana dandiinoonni. Addi wolquwa iize umose halashshatenni olu kifilla kalaqate ledora wole kaajjado hobbaatu wolqa ikkitinota ripaabilikaanete gaarde gamaa'mite iltino olu kifileeti. Sayinsummo fonqoltannonna kaajjadda gadachubba yannarano lamenti olu kifilla qinaabbe uyinoonninsa gadacho luphiima bareendenni gumulatenni gobbanna daga albira fushshitino. Albillitteno uyinanninsa gadacho qinaabbe gutunni jeefissannoreeti. Ikkinohurano addi wolqubba iizenna ripaabilikaanete gaarde babbande kula didandiinanni. 52 diri safote ayyaana ayirrissinoti addi gaadubba iize gobba giddoonninna gobbate gobbayidinni seyatantu yannara dhaggeeffachishanno akatinni qeelle borreessiissanni dagginotanna xaano ikkado qixxaawonna dandoo noota kulino. ይሄ የጦር ክፍል ባለፉት 65 የተልእኮ ዓመታት በሳህል ናቅፋ ፊልም የሚመስል ግዳጅ ፈጽመዋል። Sai 25 sokkote dirranni filme lawanno akatinni gadachuwa jeefinseeno. Dargete yannara Shaabiyu ledo noo oli yannara batinye dhaggeeffantanni gadachuwa fultino. Itophiyunna Ertiru oli yannarano olu akata soorratenni qeechansa fultino. Danna sa'ne keere agarsiisate gadachonni Alshabaabinna murille daga qaaqquulle hawulukkanni abbitino assoote ittisate gaadira beeqqo assite qaaqquulle amadamatenni fushshitino. Aliyye Iize ganatenni Itophiyu aana iillinshoonni kakkachille Humara widoonni ontikki mekaanayizide olu looso maala'lisanno loosinni jeefisse olu kifileno baarigaaru anganni fushsha dandiitino. Babbaxxitino qooxeessubbara seera ayirrisiisate loosono loossanni afantanno. ውጊያችን ለዝግጅታችን ጊዜ እንዲሰጥ ያደረገ የጦር ክፍል ነው። Addi wolquwa Iize babbaxxitino ikkitubbanni gobbate aana iillitara dandiitanno seyatamate ittisate hiittenne yannanni aleenni qixxaawaano ikkansa Iizete hajajaanchi Leetenaal Jeneraal Shoomi Abbeetihu huwachishi. IFDR gargarooshshu olanto addi gaadubba Iize 52 safote diri ayyaana Hawaasi kalqoomu istaadiyeemera babbaxxitino qixxaawonni ayirrinsoonni. Gebeyu Asefa. Addi gaadubba Iize hajajaanchi Leetenaal Jeneraal Shuumi Abditihu xawisino garinni 52 diri addi gaadubba Iize ayyaana harisate qaru korkaati uurrinshate giddo assinoonni haaroonsanna giddoyidi qodhaanote kaajjilli dhaabbatanni dayinota egensiisateeti yiino. የዚህ የልዩ ዘመቻዎች 65ኛ ዓመት ምስረታ በዓል እንዲከበር የተፈለገበት ዋና ምክንያት አንደኛው በመንግስታችን ብሎም በተቋማችን በተለይ በሰራዊታችን ውስጥ በተደረገው ሪፎርም ስራ የ65 ዓመት ጉዟችን ለቀጣይ ትውልድ በሚጠቅም መልኩ Konne addi gaadubba Iize 52 safote diri ayyaana ayirrisate hasi'noonnihu qaru korkaati umihu mootimmankenni hattono uurrinshankera baxxinohunni olantonke giddo assinoonni haaroonsate woy riformete loosi 52 dirira dangoommo doogo lende horonsirate illachishino ayyaanaati. Layinkihu riformete loosi gumunni addi gaadubba Iize noo uurrinsha dagankeranna mootimmankera hale ikkanke diinnankera kayinni xoqolleemmore ikkanke leellishatenna iillitunkekkinni sammite foltanno gede gibburo kayinni ola gundeemmore ikkanke leellishate. Sayikkihu bareende berono no techono suffino bero hayyonni techo hara didandineemmona bero rosichonke yannoonsine hedo karsine harate tenne barenni rosicho adhate illachishino ayyaanaati. Addi gaadubba Iize mittu kumi roorrichinni ka'e techo jawaata deerra iillitinota xawisino Leetenaal Jeneraal Shuumi Abdetihu giddoyidi qajeelshu silanchimma lende mannu wolqa halashshate loossano kaajjinshe sunfoonni yiino. የልዩ ዘመቻዎች እዝ ምስረታ ከአንድ ሻምበል ተነስቶ ዛሬ የደረሰበት ደረጃ ላይ የደረሰው እንዲሁ ዝም ብሎ በዋዛ አይደለም። Addi gaadubba Iize safo mittu kumu roorrichinni ka'e techo iillinoonni deerrira iillitinohu dishotu garinni. Addi gaadubba Iize qajeelshu mereersha haaru garinni wirro tantanatenni qajeelsha aate amanyoote soorratenni qajeelshiishaanchu ikkadimma qajeelshiishe qajeelshate irkisate doyicho doyichotenni qajeeltanno safote komaando qajeelaano giddonni woyyitinore doorre olantanno komaandonna ayyere woledete kifile xoore eessatenni uyinoonninsa gadachonni rosicho adhitu gedensaanni wirro qajeelshu mereersha eessine qajeelsha adhitanno gede assatenni qajeelshiishaanonke wolqa halashshate techoha adhate dhukankenna qajeelshu silanchimmanke gotti assatenni mitte anganni olammanni wole anganni qajeelshiinshanni qajeelshu uurrinsha massagaanonni olantannore karsinanni qajeelshu uurrinshubbara rosicho aatenni addi gaadubba Iize wolqa wonshatenninna batisatenni sa'ne addi gaadubba Iize gede kaajjadonna gobbate jawa ganate wolqa ikkitinota ripaabilikaanete gaarde safantanno gede assinoommo. ጠንካራና የአገሪቱ ከፍተኛ መቺ ኃይል የሆነ የሪፐብሊካን ጋርድ እንዲመሰረትም አድርገናል። Uurrinsha babbaxxitino ikkitubbanni gobbate aana iiltara dandiitanno siatama ittisate hiitte yannanni aleenni qixxaawanya ikkase hajajaanchu xawisino. የልዩ ዘመቻዎች እዝ ከትናንትና የበለጠ Addi gaadubba Iize beronni roorino garinni qinaabbinota qajeeltinota giddoyidi mittimma alinni eeli geeshsha dhaabbattinota baaru aana ikko yebsete hiittenneno ayyerete ortenninna baattote follonni olu marshe soorraanchimmanke uullate dirooni ikkanke sufisiisatenni mootimmanke uurrinshankenna daganke uyitannonketa aye gadachora. Qixxaawanyoota ikkanke marro buuxisiisammora baxeemmo. Ayirrado harunsaanonkenna daa''ataanonke xaa geeshsha harunsine afantinaniti Sidaamu Broadcasting Corporation SBC kuukkisedooti kawiinni aanne baara widoora sa'nummoro. Iiraanete afantannota haammata yuniversitete rosaano sai aganira mootimmate sumiimme hoongi diransa diigate waajjishshanno qaafo adhitu gedensaanni umi yannara jawa dira fultannota kulloonni. Konni sumiimmete hoongi dirinni qaaqquulle lendanna 60 ale ikkitanno manni reyitinota qoossonniti yekkeeramate gaamo xawissino. Geexe Taamiraat. Iraanete afantannoti haammata yuniversite rosaano sai aganira sumimmete hoongi dira diigate mootimma waajjishshanno qaafo adhitu gedensaanni umi yannara jawa dira fultinota kulloonni. Qaru quchumira Teheraani Shaarifi tekinolojete yuniversitera assinoonniha sumimmete hoongi dira leellishshanno misile BBC tajetenni fushshino. Hakkonni gedensaanni sumimme gibbinorinna mootimma irkissannori mereero kipho hanafantinotano xawinsoonni. Wole widoonni Teheraan yuniversitera rosaano ofolte sumimmete hoongensa xawissanna aliyye soojjaati widoonni kayinni dira harinsoonnitano kulloonni. Rosaano sai arfaasu aganira sumimmete hoongi dira kummate kiirranniri leellishshinotano xawinsoonni. Yunayitid Isteete Iraanete qooxeessira ola kaajjishshanni nooha ikkanna pirezidaantichu Doonaald Tiraampi mereerima qodhaanote qaafo adhate hedinotano coyi'rino. Ameerikunna Awuroppu halamaano Iraane nikuleerete massaara laashshate dodantanni no yitanno hedo ammantinoha ikkanna Iraaneno tenne kisse adhitannokkita kulloonni. Sa'u yannara Ameerikunna Iraane Siwizerlaandete xaadde Iraanete niwukileerete pirogiraame ajishate hasaawa harissinoha ikkanna kuni hasaawino soorro leellishinoha ikkasino xawinsoonni. Ikkollana hasaawu aye geeshsha soorro abbirono Tiraampi aantanno 10 barrubbara Iraane sumimmete iillitanno woy Ameeriku qodhaanote qaafo adhitanna kalqe daa''attanno yiino. Ameeriku massagaanchi sumimme gibbinore irkisannoha ikkanna sumimme gibbe dira fultinore kaa'lo dagganni noo'ne yaanni jawaachishanni afamannota xawinsoonni. BBC taje millissanno misilenni irkisse xibbunni kiirranni manni gobboomu baandera amadde dira fulansano xawissino. Aliyye soojjaati Iraane layinki quchuma ikkino Maashaadira rosaano wolapho wolaphonna rosaano qoosso'nera raarre yitanno huuro macciishshishshino. Xaa geeshsha higgete allaalshu hundaanni hosiinsoonniri dira fultinori noorono hoogginorono buunxoonniri nookkita xawinsoyi. Sai aganira heeshshote olto korkaatinni sumimmete hoongi millimmo nooha ikkanna 59 Isliminnu abiyootete gedensaanni jawaata sumimmete hoongi leellaseno xawinsoyi. Tenne sumimmete hoongi korkaatinni qaaqquulle lendanna 60 ale ikkanno manni reyinota qoossote yekkeeramaano gaamo xawisase BBC odeessiyo. Ayirrado harunsaanonkenna daa''ataanonke xaa geeshsha harunsitine afantinanni Sidaamu Broadcasting Corporation SBC kuukkisedooti. Yannate noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummo Ante Shaale Tunnishiyo. Gattino qixxaawo baledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keeru barra.